Ivan Barrère, qu'ètz vadut aquiu, a Cama, Baish Ador, e qu'i demoratz enqüèra. Quin s'ei passat lo vòste temps de mainat ací a Cama? Que soi venut a la maison Mondes, qu'ei la partida vielha d'on èm, c'est que la partida renavida, e que vivèm en quate pèças a cinc. Pair, la mair, ua tanta celibatèra, la mia gran-mair e jo. Donc, que s'atarreravan las pèças. E jo qu'aví lo mei lheitòt en la cramba de la gran-mair. E tot ser, la gran-mair que'm prenè en lo son lheit, era qui ne parlava pas sonque gascon, n'èi pas a l'aurelha d'enténer la mia gran-mair parlar francés. Ne sèi pas s'o sabè, ne sèi pas qui s'ac virava dab los mètges, los medecins, mès que parlava unicament en gascon. Donc, que m'aprenè cantòtas. E donc, anavi au son lheit e que'm cantava: On ès, sus la tauleta, que minjas, cartauqueta, balha-me'n un chic, pren-te'n, tòca a tèrra sus l'ua vent, e que basculava, e l'aut que demandava: Ont ès, sus la tauleta? Voilà, que m'a aprés tot aquò. E tanben les jumpadèrs, jumpa le jampa, Bernat de le crampa, ont as le metèr, au prat de le cerquiat, adara ensenhat en las escòlas. Donc, era qui m'a miat en lo monde gascon, en lo quau èi caminat, e qu'èi comprés que aquera estaca qu'èra las meias arraditz, e qu'èi corrut tota la mia vita dab aquera mèrca qui èra en jo. Alavetz, en la practica, qu'apareish, e a un moment dat que disen: oui, mès tè, qu'es ua imatge, qu'es ua imatge deu monde gascon, deu Baish Ador, mès lo gascon, ne soi pas jamei estat un militant. D'ailleurs, que me soi meshidat tostemps deus militants qui vòlen conviéner a tot lo monde de partatjar las soas idèas. Jo qu'èi caminat en lo mei monde gascon, pr'amor que hèi integralament partida de çò que soi. E donc, petit, qu'avètz passat lo certificat d'estudis, qu'avètz coneishut aquò, e après, qu'ètz partit sus un camin d'obrèr, lo camin de la maçoneria, qu'avètz passat un CAP de maçoneria, mès dab un espiar particular, qu'ei ua enveja de, lhèu, de sauvar çò qui èra ancian en lo bastiment. Abans d'aquò, qu'aquò, quand même, que raconti una anecdòta tanben, pr'amor de l'escòla, que l'escòla primària, a Cama qu'i a duas escòlas, qu'i a ua escòla crestiana, Nòstra Dama de Lorda, tot pròche d'ací, e l'escòla publica au borg. E donc, aquera escòla crestiana, qu'èra au depart escòla de las mainadas. Donc, la sòr ainada de la mia mair qu'ei anada a aquera escòla. La mia mair qu'i devè anar tanben. Mès sèi pas çò que s'i ei passat, qu'i avè un gran-pair qui n'èi pas coneishut, qu'ei lo mei dòu de la mia vita, talament que n'an parlat, que s'aperava Louis Dufau, anticonformista. Sancèr, que l'anavan cercar tà arranjar las istòrias que n'i avè enter monde. Donc, eth, sèi pas çò que s'i èra passat, qu'avè botat la mia mair a l'escòla publica. Qu'ei estat un escandal, qu'ei estat excomuniat peu curè de l'epòca, e que l'an anat díser: Mossur curè, excomuniat o pas, que m'irè tà missas tot dimenge. E aqueth esperit tanben que m'agrada, que pr'amor d'aquò que'n parli deu mei gran-pair qui n'èi pas coneishut, que mor en ua setmana, çò qui a precipitat d'alhors la nòça deus meis pairs, pr'amor n'i a pas mei nat òmi ací, eth que vienè de Sent Lop las Minas, voilà, que son coneishuts en ua maison nòbla a Aunaci de Belús, on la mia mair èra plaçada, eth que tribalhava en ua enterpresa de maçoneria a Sent Lop, e que son coneishuts aquí, pr'amor aquera enterpresa qu'ei en tren de renavir los chais d'aquera maison de mèste. Voilà, e que son mariats en 48, e qu'ei atau que jo que soi vadut ací, e que soi anat a l'escòla. Perqué l'escòla Nòstra Dauna? Pr'amor qu'èra la mei pròcha de casa. Qu'aurem abitat lo borg, que serem anats au borg automaticament. Donc, i avè aquera, tanben, aquera proximitat qui èra importanta, voilà. Donc, èi passat lo certificat des estudis, n'èm pas fòrt nombrós a l'aver aqueth diplòma, adara, lo temps passat. E après, lo pair qu'avè, donc, èra maçon, qu'avè hondat la soa enterpresa ací a Cama, e la logica qu'èra que lo hilh que devè repréner l'enterpresa, l'enterpresa deu pair. Voilà, donc, qu'ei çò qu'èi hèit. E puish, qu'i a avut tanben un gran trebuc en la mia vita, a 8 ans, qu'i a avut ua infeccion peritonita. Pendent ua setmana, ne sabèm pas s'anavi virar melés. E los meis pairs qu'an avut paur, qu'an avut paur de pèrder lo qui devè perseguir l'enterpresa. Donc, pr'amor d'aquò, e que'us avèm dit, avisatz-pe, pr'amor de çò qu'a passat, l'Ivan ne serà pas jamei un goiard tà har maçoneria. Mès lo mei pair e le mei mair sustot, qu'èra lo son plan ad eth, n'èra pas lo mei plan. E alavetz, tot aquò tanben que m'a acompanhat tot au long de le vita, e a partir de quin moment e podí jo préner lo traç de le mei vita e parlar deus pairs. Qu'aquò que m'a acompanhat tot au long, en tostemps cercant a poder har çò que tà jo èra un desfit, voilà. Qu'as enveja de har aquò, qu'ac trèbas, ac vas saber har. E n'i a pas 50 faiçons, eh. Tà saber s'ac pòs har, que compta ben lo punt d'anar, que cau anar. Voilà, qu'es çò qu'èi hèit tot lo long de le mei vita, passat un CAP de maçon, représ l'enterpresa, e après, jo que soi estat tostemps sensibilizat per tot çò qu'es uman, que crei que tot çò qu'èi cercat en le mei vita, qu'es le mèrc de l'uman, de l'umanitat. Mès l'uman lo mei mauaisit localizat, pas l'uman qui domina, e que cercavi aquò pertot, e çò qui m'a amiat tanben a m'interessar au bastit vielh, pr'amor se lo bastit nau e pòrta lo traç de le machina, qui hèi plan pertot, mès tot que pertot parièr, mès jo que disi, mès l'uman ont es? I es pas l'uman. E que lo tròbi, que l'èi trobat, suu bastit vielh, on lo monde que bastivan los sons besonhs, les casas, totas las bòrdas d'alentorn, dab çò qu'avèn sus plaça. L'arquitectura paisana que mèrca lo nòste monde rurau e qu'ei un exemple extraordinari au jorn de uei, on cercam tostemps, per aquera enveja de tornar en connexion dab l'environament, dab la natura, que tornam renavir tots aqueths materiaus, e que son ja en plaça depuish tres siècles sus las maisons vielhas, e qu'ei interessant de har aquera connexion dab le navèra vista qu'avem uei de l'environament, de l'ecologia en general, de le faiçon de víver, bien segur, que èm en tren uei de tornar capvirar per rapòrt a çò que lo siècle ventau, aqueth siècle ventau, qu'ei estat un siècle terrible, dab dus granas guèrras, que s'an tirat tots los saber-hars, paisans, artisans, que son tots demorats a Verdun e a le Somme e a Caen. Donc, i a agut aquera grana pèrta. L'industria que s'ei arribada après. Pr'amor le guèrra, qu'ei tostemps un parat tà poder desvolopar tecnicas navèras. Donc, los qui saben har beton, que n'an hèit tà har ponts, tà har immubles, tà lotjar tot lo monde, qu'avèn hèit blocòs, tanben dab aquò, donc que saben. E tot aquò que s'ei normalizat, enquiò d'averar au pregon deu monde rurau, on enterpresas, ací qu'i a ua familha que s'apèla familha Suhas. Lo gran pair Suhas, qu'ei vadut a Cava d'alhors, qu'avè dit aus maçons: ne copi pas lo cap d'anar recuperar materiau vielh sus ua maison caduda o aqueth, jo que poish portar blòcs tots hèits, tots parièrs, on volhitz. Qu'avè creat le soa prumèra unitat de fabricacion de blòcs a Pèirahorada e qu'avè crompat tres camions GMC a l'armada. Donc, dab aqueth camion que podè anar en totas les carrèras miar materiau aisit a emplegar a tots los maçons. E qu'aquí qu'avem passat deu saber-har au saber utilizar, normalizat, com ac vivem enqüèra uei. Aqueras maisons ancianas, qui son renovadas dab materiaus navèths, que'n pensatz? Que'm permetz de lhevar un gran mesprètz. Qu'ei vertat, la normalizacion qu'a envadit completament lo nòste, qu'avem, sai pas quant, mès de 4000 nòrmas en lo bastit. Mès quin un bastit? E lo bastit vielh ei concernat per aqueras nòrmas. La lei n'ei pas retroactiva. Las permèras formalizacions, lo famós DTU, Document Tecnic Unifié, que son apareishuts en 58. E qu'èra, en fin de compte, d'abòrd un escambi enter gròssas enterpresas, sus chantièrs parisiens, qu'es en metrò, tot aquò, e qu'i avè es molinèrs, qu'i avè causas qui's passavan, e que son dins los cantaus, bon, que cau arribar a poder comprene çò que s'i passa, perqué s'i passa tant de trebucs, donc vam escríver. E donc an escrivut e qu'an escambiat las causas. E quand lo mòde o l'airam de la normalizacion ei arribat, los normalizators qu'an cercat ja çò qu'existava. E qu'an vist aquò, qu'avè aqueths escambis, e vos an demandat se podèm pas utilizar çò qu'avètz dejà formalizat vosaus enter vosaus, tà har ua règla generau, qu'ei atau que son apareishuts los famós documents tecnics unifiats en 58. Mès lo bastit vielh, que parlam de quand? Que parlam d'avant 1940. es concernat per la règla. La lei n'es pas retroactiva, donc n'es pas concernat per la lei. E qu'ei justament un grand mesprèse que cau lhevar. Alavetz qu'i a, bien segur, causas que cau estar en conformitat a la règla, tot çò qui ei, per exemple, un risque de dangièr tau qui viu, l'electricitat, l'aiga, tot aquò, aquò qu'ei reglementat. Mès tot lo rèste deu bastit n'ei pas reglementat. Que pòs har ua maison vielha çò qui vòs, se cèrca sustot a le botar en l'imatge qu'i avè quand l'an bastida au siècle 19 o 18. Donc, n'i a pas nòrmas. E qu'ei interessant, pr'amor qu'i a tot an ua cooperativa Habitat Eco Accion, qui ei fòrt coneishuda per ací, basada a Tarnòs e tanben a Lescar, qu'an ua basa interessanta, que son monde, justament, qui son en aqueth estat d'esprit, e que hèn tot an ua hèsta qui s'apèra Fête de l'éco-habitat, Fête, FAI, hèt, éco-habitat. E lo capdau que m'a demandat de possar ua conferéncia l'an passat sus qu'ei un tèma, e qu'avem causit de har un tèma, lo bastit vielh, lo bon sens o le nòrma? Lo bon sens o le nòrma? E qu'avem batalat sus aquò. E los arquitèctes que s'an venut ben après en disent: «Mès nos qu'èm clavats per la nòrma.» Jo que'us disi: «Mès liberatz-ve de la nòrma. Liberatz-ve, hètz les causas au mélher deu saber har, e sustot, alavetz, ne siatz pas ignorants de le nòrma, que la cau léger tà saber çò que contiei, e que la cau desbrembar, e que cau liberar vòste saber har e vòste sens de las causas. Tot qu'ei guidat per lo bon sens, a condicion que l'uman en prene consciéncia, que l'acompanhe en permanéncia. Tot çò qui ei de l'intuicion, sentir les causas, mès tribalhar sus un bastit vielh, qu'ei d'abòrd sentir le soa istoèra e escotar tot çò que las parets, tot aquò, et disen, e tot aquò que permet d'aver ua possibilitat de poder renavir lo bastit vielh, reabilità'u e non pas renovà'u, aquò tanben ei un tèrme. Renovà'u, qu'ei nau çò vielh. Mès non, lo vielh ne supòrta pas lo nau. Tanben qu'avem creat catastròfas suu bastit vielh, en botant mesclanha de ciment dab gravièr e sable pertot sus las parets, pr'amor tà poder pretendre retiéner l'umiditat. Mès l'aiga que va passar tostemps aulà. E donc qu'a calut passar miei sègle tà's rénder compte deu mau qui aqueths materiaus modèrns an hèit sus las parets vielhas, qui son sovent bastidas dab çò qu'i avè sus plaça, mortèr de tèrra, e en les Lanas, dab paret, hèit dab palha, dab tèrra, mès se botas ua cocha de ciment aquí dessús, on va poder liberar la soa umiditat, aquera tèrra? Alavetz que le guaita. E qu'arribam a aver situacions que son catastroficas. Mès n'ei pas le fauta a la feblessa deu bastit, qu'ei le fauta a tot çò qu'avem aplicat qui ne conviene pas, pendent aqueth diable de siècle 20au, siècle de la modernitat, e los maçons, los charpentèrs, qu'an tribalhat dab aquera navèra faiçon de har, qu'èran segurs de plan har, qu'èran au mélher de saber har. Ne's rendèm pas compte briga de çò que se n'anava passar après. Donc anem aquí. Donc liberam-se de las nòrmas suu bastit vielh, sauf seccions particulièras qui demandan d'estar bien segur botat de securitat, liberam-se de las nòrmas e deisham anar lo bon sens. Malurosament, aquera generacion qui sabè har aquò que se'n va chic a chic, e los navèths vienuts, n'ei pas segur que van estar en fasa dab aquò, pr'amor que nòste esprit que s'ei embartalat de tant d'autras causas. A veire, sus un chantièr, lo telefòn mobil en permanéncia a le pòcha n'ei pas ua bona causa. N'es pas mélher lo ton mestièr. Qu'ès a escotar lo qui va aperar. Mès lo qui va aperar, que pòt aténder 2 oras, eh? Mès non, de tira. E tot aquò qu'a tirat en lo cap deu monde lo temps qui cau tà comprendre les causas, tà sentir les causas. N'i a pas mei adara arrés que tribalha en tocant dab le man los materiaus, qu'avem tots guants. E se ne sentishi pas jo le matèria que tribalhe, quin poish estar en fasa dab çò que cau har? E alavetz qu'anem aquí. Voilà, donc tiram-se aquera idèa, non, lo bastit vielh n'ei pas normalizable. E pensatz que i a, donc, ua manca de transmission d'aqueth saber har? Ah, mès segur, de segur, qu'avem vivut, qu'avem vist aparéisher als annadas 90, e les vilas qui avèn un patrimòni màger Baiona, Bordèu, la Dordonha, qu'an comprés qu'èra lo centre ancian qu'èra la clau de l'atraccion de la vila. Donc, qu'an engatjat d'abòrd ua fasa longa de diagnostic, Baiona, ont ai tribalhat pendent 20 ans, relhevar totas las façadas de la rua, mercar los caractèrs e indicar s'es deu renavir, voilà quin carrèr. E après, qu'an engatjat sequéncias de formacion tà que las enterpresas qui ne saben pas sonque har nau e qui's podèn apassionar per ua auta faiçon de tribalhar, qu'èran formadas pendent 6 mes, a 2 jorns per mes, sovent de genèr a julhet, a tot çò que calè compréner d'abòrd, compréner e poder aplicar sus las parets vielhas. Aquera generacion, donc, 90, 2000, 2010, e aquí, l'annada 2000 qu'es estat ua copadura neta. La navèra generacion qu'avè d'autes interès que le deu mestièr. E que vedem encara uei. Sabem mau a transméter las causas, que la navèra generacion, nos, çò qui èra botat com clau de la reüssita, qu'èra lo mestièr. Un mestièr a vita. Que't sauva, qu'as un revenut, e't sauva. La navèra generacion, que pensi, d'après çò que vei e çò que partatgi, que prefèran privilegiar la sua vita privada au mestièr. E pr'amor d'aquò que n'i a talament qui càmbian de mestièr. Qu'avem ua navèra generacion qui ei arribada, pr'amor qu'i a avut tanben aquera copadura, qu'an mautretat los mestièrs manuèus. Los an despreciats, que calè seguir lo camin de l'Educacion nacionau, lo camin reiau, la via reiau. Donc, qu'an desvirat mantrun joen de reprene l'entrepresa deu pair, pr'amor quand èras menusèr charpentèr de gran-pair a arrehilh, quand èras mainat, qu'èras en lo talhèr, que t'emprenhavas deu mestièr, maugrat tot, e quand èras en situacion de poder aplicà'u, be qu'avès dejà tot en lo cap, pr'amor qu'avès dejà tot vist, tot entenut, tot participat. Donc, qu'ei aquí qu'i avem generacions de mestièrs nòbles e de grana qualitat. Aqueth mestièr manuèu ne valen pas mei arren. Que cau estar intelligent, qu'ei lo cervèth qui prima. Donc, qu'an copat. E los pairs ne saben pas çò que calè har. Mantrun que'm disen, lo men hilh que vòu estar menusèr. Los orientators de l'educacion que disen, non, non, lo Nolan que lusish a l'escòla, qu'ei fòrt hòrt, que contunhi. E los pairs que hèn? Que seguishen lo mainat, au risc de non pas hà'u reüssir, o que seguishen los orientators de l'educacion? Lavetz, Nolan qu'a seguit le vita reiau e qu'a copat la seguida deu mestièr en l'enterpresa. Donc, anem aquí, pr'amor los pairs qu'an reglat lo son compte dab la societat preus mainats. Jo que soi bochèr, lo men hilh qu'ei ingenieur. Ahà, donc m'arreplaci jo, pair, en la societat. Mes taus mestièrs manuaus, qu'ei ua catastròfa. Donc, en los nòstes mestièrs manuaus, qu'avem vist arribar ua navèra populacion d'un endret a la quau s'atendem pas. Tots aqueths grans diplomats qu'an hèit ua permèra partida de carrièra de haut nivèu, en comissions de negociacion internacionau per aqueth, qu'an tribalhat pertot en lo monde, que son estats talament eishugats per çò que'us hesèn víver e las exigéncias que'us demandavan, qu'an decidit au moment balhat de plegar tot e de tornar au mei pròche de çò que pòt estar la natura, pr'amor qu'ei aquò que'us mancava. Donc, aqueths navèths vienuts que vòlen víver ua experiéncia de tribalh dab las soas mans. Donc, que tornam a l'uman, sembla. Lavetz qu'an un cervèth qui marcha a 2000 a l'ora. Las coneishenças, pr'amor qu'i a tres estapas tà poder, tres estancas tà poder díser que coneishi lo men mestièr, qu'i a d'abòrd las coneishenças, cau que les apreni, oraus, saber qué har, n'ei pas lo fèt de har, que cau saber qué har e perqué har, qu'ei aquò tanben, mes aquò que vau tostemps en le vita, n'ei pas lo qué har qui ei important, qu'ei lo perqué har. Qui pòt díser mème, mes ne cau pas har aquò que les hèi. Qu'i a causas que vòlen har a tota pilha. Reflechís, non, ne les cau pas har, e qu'ei fòrt mei simple. Lavetz, l'aprentissatge deu perqué har e quin har. Après, qu'i a los assais. un talhèr d'experimentacion sus ua partida de paret, e après qu'i a l'aplicacion en situacion brai, vertadèra. Mès que vas díser qu'ès competent a partir de quand? Qu'as reüssit, aplicat e reüssit pertot ont tà pòts aplicar çò qu'as aprés teoricament. Mès tà poder díser que soi competent pertot, que cau aplicar çò qu'as aprés pertot ont se pòt practicar. E per çò qu'a partir d'aqueth moment que pòs díser, oui, que soi competent. Mès quant de temps? Los ancians que s'ac disèn, se vòs experimentar un utís navèth, un produit navèth, que cau un an. Mès tà díser que mestrejas lo ton mestièr, mic, que disèn, que't cau 10 ans. E que n'èm aquí. Çò que ne pòs pas comprimar, qu'ei l'experiéncia. Pr'amor l'experiéncia, qu'i a ua auta dimension tanben, n'ei pas çò que hèi l'uman, qu'ei çò que hèi l'uman de çò qu'a hèit. Donc, se tiras pas leçon de l'experiéncia, que pòs experimentar las causas tota la tua vita shens aver jamei arren aprés. Donc, qu'ei tostemps çò que hèi de la sua experiéncia, l'uman, qu'ei aquò qu'ei la clau e que cau temps. Donc, èm enqüèra en pana dab aquera populacion navèra, pr'amor quand hèn, quand atacan, pr'amor que son reputats saber har, le renavida d'un maison de mèste, d'un castèth. Avant d'atacar, ne saben pas çò que va estar le pena de har aqueth chantièr. Que n'en hèn un, mès ne'n hèn pas dus. Donc que se'n van. Donc qu'èm enqüèra en pèrta dab aquera populacion qui viviva quauquarren a la quau revava tà sortir de çò que se sofrir avant, mès n'i pòden pas demorar longtemps, pr'amor que's renden compte qu'un mestièr manuau, mès qu'un mestièr peniu. Voilà, voilà que n'èm aquí. Donc, la renavida de la generacion n'ei pas talament aisida. Que i a l'experiéncia, la competéncia, qu'i a tanben la satisfaccion tanben, lhèu, un còp, vosauts qu'ètz maçon, quan passatz davant ua maison qui avetz bastida, quin sentiment avetz? Pr'amor lo monde qui son pas dens lo bastiment, que passan davant ua maison, be, que passan davant ua maison, que disen: «Ah, aquera maison qu'ei beròia, oh, aquera maison qu'ei lèda», qu'ei tot, qu'ei blanc o negre drin. Mès quauqu'un qui ei dens lo bastiment, que va espiar los detalhs, que va aver un aute punt de vista, e lhèu que'u va agradar d'ua auta faiçon l'estetica, e si ei la maison qui a bastit, e be, que va aver un sentiment estacat a aquera maison. Quin sentiment avetz vosauts? Alavetz, aqueth sentiment que'u balhas dejà au qui a tribalhat sus la renavida de la maison. Coma adara, n'an pas vagat lo monde. Qu'acaban ua accion tecnica, que getan los utís en lo camion e que halen. E que'us disi, òp, que vam arrestar, que vam har un chic de repè e que vam espiar çò qu'avem hèit. Se i a quauquarren qui ne va pas, que seram los permèrs a véder. Mès se çò qu'avem hèit ei bèth e bròi, mès que s'empleiam d'energia tau chantièr qui vei après, bien de segur. Donc, ne prenetz pas le corruda, arrestatz-ve e espiatz çò qu'avetz hèit. E qu'ei atau qui's naurish chic a chic, justament, lo saber har, pr'amor que ves los detalhs, que disi aquí, tè, oui, aquera cantoada, ah, n'ei pas mau, n'i a pas res que va véder, tà jo, poiria estar melhor, tè, leçon, la cantoada qui va estar hèita après, aquera que va estar bona. Donc tot aquò que s'ei dejà en aprentissatge suu chantièr, dab los qui an partatjat lo tribalh dab tu. Ne disi pas de peguessas, pensi, quan disi que las arquitecturas de las bòrdas en Gasconha que son pro territorializadas, e i a un escantilh d'arquitectura de bòrda qui p'agrada mei qu'un aute, sèi pas si son las bòrdas deu País d'Ortès o deu País Landés, e i a ua maison gascona, ua arquitectura qui p'agrada mei que las autas. Alavetz, en les Lanas, per exemple, qu'avem reperat 14 tipes d'arquitectura. 14, sus un departament. Pr'amor l'arquitectura qu'ei tostemps hèita dab çò qu'i a disponible sus plaça, çò qu'i a com materiau. S'ès au bòrd deu Gave, que vas aver arrabòt. S'ès en un país pèire coma ací, que vas aver pèire, calcaire, voilà. Donc, tot aquò que balha ua imatge o auta de les maisons o de les bòrdas qu'espias. En les Lanas, lo gran parçan landés n'ei pas peirut, sauf deu costat de Recohòrt, Donc, qu'ei tot, bon, husta, pr'amor que n'i a pertot, palha, de segle, pr'amor que s'i lhevava segle, e tèrra. Aquera arquitectura ne l'as pas briga ací, o l'avès a minima, en lo país de l'Ador, país peirèr, pèira de Bidaishe, de Cama, de Guishe, que s'i bastís dab pèira. E çò qui ei husta e palha e tèrra, qu'ei unicament en las parets deu graèr, deu solèr. Pr'amor que per l'aulhèr ne'n posa pas de pujar pès de pèira tanpauc, qu'a minima, en les Lanas, totas las maisons son atau. Que, avant tot, ua arquitectura de charpentèr, de carpintèr, en permèr. E lo maçon que vien, o lo paisan, sovent, que vien plegar los boeits d'aquera ossatura de boeits, de husta. Donc, n'i a pas dus qui son identics. Qu'i a que semblen, qu'i a arquitecturas qui semblen, mès n'i a pas dus identics. Alòrs, díser que n'i a un qui podem preferar mei qu'un aute, n'ei pas possible. Totas que pòrtan la soa emocion, lo son caractèr pròpi. Jo, enqüèra, tant d'ans après, soi tostemps miraclat de descobrir un navèth projècte de renavida de maison vielha. Pr'amor qu'i vei çò que sèi dejà qu'èi vist alhors, mès pas botat en òbra com alhors, qu'i a aquera particularitat que chaque bastit e pòrta. Que pòrta un element de memòri, lo bastit. Ah, mès bien segur, bien segur. E bien après, se pòts tanben assajar de compréner le plaça de l'uman en aqueth bastit, perqué l'a hèit atau. Pr'amor que correspondè a çò qu'èra eth, eth e la soa familha, bien segur. E après, que i a ua auta dimension adara qui apareish, quand lo qui a bastit, lo qui a vivut longtemps, e se'n va, e passa lo relai. A deishat quauquarren qui li apartien en aquera maison. I a en las parets enqüèra las ombras deus qui an caminat avant tu. Qu'ei tanben ua auta dimension de las causas. Pr'amor qu'i pòt aver monde que disen: qu'i arribavi, mès ne me sentissi pas plan en aquera maison. Alavetz perqué se sentís pas plan? Pr'amor lo rève hèit, que'n disen en francés hors sol, ne s'aplica pas forcément en aquera vielha maison qui as crompat en credent qu'aquera maison que va estar lo lòc on vas poder víver lo ton rève. E qu'i a tanben aqueras ombras, las parets que parlan, qu'i a memòria tanben en las parets. E tot aquò qu'ei quauquarren tanben qui de mei en mei es pren en compte, com la geobiologia, saber se vòs bastir ua maison nava e lo sòl e s'i prèsta. I a quauquarren qui pòt estar, au contraire, dangerós, qui pòt balhar mauaisit de víver en aquera maison. Tota aquera dimension tanben qu'i ei, e jo que soi convencut qu'en tota maison vielha qu'i a le mèrca deus qui an caminat avant tu, bien segur. E mème certans que son convencuts d'aquò, de mei en mei, que hèn, quand van quitar le bòrd o le maison vielha, le maison paisana vielha, que hèn ua petita ceremonia. Es que van alucar ua candèla, que van botar-le au còr de la maison, e dab los darrèrs descendents qui's van destacar d'aquera maison, probable que la van véder, e ben que van har un darrèr adiu a la maison, pèça per pèça per pèça, e que van estupar la candèla quand van passar la pòrta. E aquí qu'avem reglat los nòstes comptes. Es a díser que lo que vienerà après n'aurà pas a subir lo traç deus qui an caminat avant. Qu'ei rare, lhèu, mès qu'existe, qu'existe. Donc, que balha aquera dimension umana, espirituau, justament, au lòc ont abitam tots, d'alhors. Donc, qu'avetz tostemps tribalhat dab aqueth mestièr de maçon e que v'ètz interessat tanben hèra au tribalh deus autes. En las annadas 70, que començatz dab d'autas personas un tribalh de collectatge. Quin ei vienut aquera volontat de collectar los ancians de l'epòca? Alavetz, quin t'ei arribat aquera idèa, lo permèr collectatge, nosautes, 69, 70, per aqueth, qu'ei la creacion d'un grop, los Cantaires de Camp, per Georges Bordalés, lo famós contaire qui a dispareishut, maugrat que ne sabè pas qu'anava deviéner un contaire d'aquera dimension en aqueth moment, qu'èra bolenhèr. Un marchand de harin, Ursuri-Garay, de Marcus, pensi, que'u vien véder. E que'u ditz: tè, que hèm ua hèsta dab lo FCO, Football Club Oloronais, au 11 de novembre. e que vam har ua amassada dab tots los gropes qui dejà son apareishuts a Siròs, au hestenau de Siròs. Que hèm ua amassada dab aqueths gropes. I a monde qui saben cantar, quand même. Georges que ditz, oh, oui, qu'i avè monde qui cantavan. Ara, que s'i pòt har un grop tau 11 novembre, e Georges que vien dab jo. Ne m'a pas jamei sabut perqué ditz, e m'a vien dab jo. Pr'amor qu'avem 15 ans de diferéncia, n'avem pas jamei caminat amassa, se l'è vist, perqué, ne sèi pas, mistèri. Que m'a vist ben, e que'm parla de quò. Jo que disi, bon, tu que'us coneishes, los vielhs que cantavan. Bon, que'us vam considerar, e que vam véder, en ua sala de cambra, si i a moien de cantar, quant cau cantar de cant, oh, en general, dus cants, bon, que vam véder. E donc, que hèi aquera amassada, e a la soa tornada de pan, a la caissa, quand anava pas a la maison, qu'èra au cap de camin, que botava un papèr, esperrecat d'un sac de pan, oui, oui, voilà. Si tu connais cette chanson, viens tel jour à la salle Saint-Martin de Camps. Bon, e que s'èm trobats amassats atau. Donc, que cantan, eths, pas jo, jo que'us acompanhi. Au Oloron, lo jornau Oloron, quand ei aparéisher, lo public, que soi lo public, dab d'autes amics. Soi pas sus l'empont, jo ne sabi pas cantar. E que cantan dus cants, en francés, Je me suis engagé, e l'aute que, oh, ne me pas mès çò qu'èra, Je me suis engagé pour l'amour d'une brune, Il y a 7 ans que je suis dans l'armée. Voilà. Donc, cants militaires, que cantan, donc, aqueras dus cants a la sala Palais d'Oloron, e que se'n tornam lo 11 novembre, e que fenim au restaurant Castagnet, qui ei barrat adara, on los ancians combatants avèn hèit lo son repaish, e que fenim dab eths. E eths que cantavan en permanéncia. E donc, qu'an fenit dab eths e qu'a balhat l'idèa au Georges de constituir un grop. Que calè un grop tà cantar. Mès jo qu'avi vist ua auta dimension, qu'èi descobèrt aquí qu'i avè quand même un repertòri de cants qu'èra estonant, dont ne coneishem pas briga l'origina. E jo que'm soi botat l'idèa d'arrecantar totas aqueras cantas, totas. E donc, a Cama. A Cama, a Cama, oui, principaument a Cama. Donc, qu'èm anats véder los vielhs, los vielhs, Valentin, e tot aquelhs, lo Pierre, e lo Joseph, e tot aquelhs qui vien a l'idèa, qu'avem enregistrat dab un petit mini cassette de l'epòca, annadas 70, donc n'avem pas lo numeric de uei, qu'avem enregistrat totas aqueras cantas. E lo grop que s'ei constituit, a partir de 72, qu'avem anat cantar tot an a Siròs, e qu'avem hèit après annadas, que hesèm 50 sortidas, qu'èra la grana epòca de la renavida de totas aqueras culturas. E los bascos que caminavan tanben dab nos. Annadas 70, qu'ei la creacion deus Cantaires de Cama, Nadau, l'Abiebat, Adiskideak, tots los grans gropes deu parçan que son estacats justament a poder renavir aqueth repertòri de cantas qui èran mei o mens esconudas, cantadas unicament a casa o au cors de las hèstas, tà les har valer en public. Donc, qu'a estat un periòde de desvolopament culturau extraordinari. S'estaca de còp l'arribada de Ràdio Ador Navarra, les permèras ràdios libres, Ràdio País, a Lescar a començar, e après a Pau, qu'i a avut aqueth encadenatge de causas navèras qui an hèit qu'avem vivut aquí un vintenat d'annadas de, que ditz, de holia culturau de granda dimension. E tot ací, dab Ràdio Ador Navarra, qu'an creat la permèra emission de l'istòria de la ràdio, emission magazine en gascon, que s'aperava Deishatz Monde, tot dissabte, 2 òras. Le vite que s'arrestava suu parçan. Que calè aver lo pòste dab antena au miei de la taula, carrà's e escotar los que parlavan au pòste. E après, que's vienèn véder au estudiò de Baiona, pr'amor que volèn véder la cara deus qui entenèn la vutz. E donc, tot aquò qu'a estat un encadenament de causas, e lo collectatge qui avem hèit, que s'a largament servit justament a tot aquò. E qu'avem vist que's passava tanben pertot. Nos, a Ràdio Ador Navarra, qu'avem tot lo repertòri deus Languedociens, de Maria de Pèira, de tot aqueths qui vienen tanben dab ua auta faiçon de har aqueth renavida de la cultura locala, qu'a estat aquí 20 ans extraordinaris. E qu'ei pas balhat enveja de contunhar, mes aquiu dab d'autas tematicas, pas sonque la canta? La segonda, alavetz aquò que s'es passat, donc, en aqueth temps qui vi explicar, ua auta escadença qu'arriba, le Bastida de Clarença, sèti d'un sindicat intercomunau, Nive Ador Orsolhan. 25 comunas ligadas. E en aqueths projèctes, los elejuts que's disen, a la vitessa a la quau evoluan las causas, que's perdem lo sovier deu temps qui vienem de víver. E se'n carré ocupar. Alavetz qu'an convocat un grop de monde qui pòden estar interessats, suu parçan en un còp basco e en un còp gascon, tà poder véder se le memòri deu territòri èra important de poder collectar-le. E que m'an aperat a jo, perqué? Pr'amor que coneishen dejà aqueth tribalh de Ràdio Ador, tot aquò. E los dus pairins, qu'èran l'Institut Culturel Basco d'un costat e l'Institut Occitan, l'INÒC, de l'aut bòrd. Donc, son vienuts, Patricia Inigé, voilà, tà encadrar aquera formacion. E donc, qu'avem hèit dejà ua permèra sequéncia, qu'èra un vintenat, a pus près. Tà díser, oui, bien segur qu'ei interessant. E qu'avem traitat tots los tèmas possibles. Los elejuts qu'an validat aquera responsa e qu'an engatjat ua formacion, justament, au collectatge, qu'èra le Bastida de Clarença. Donc, que s'i ei hèit aquí un grop qui pensava dejà poder tribalhar acompanhat per lo sindicat. Vè-te fèr fotre, en 2010, lo sindicat que s'arrèsta. Donc, qué hèm d'aqueth tribalh qu'avem hèit? Alavetz que se'n ditz, podem pas deishar pèrdre lo tribalh qu'avem hèit pendent dus ans. Donc, am creat ua associacion, que s'apèra Memòria Vivanta, qui ei ceduda a le Bastida de Clarença. Donc, tot aquò qu'ei hèit, que hèit que en 1900, en 2000, ne sèi pas mei las datas, au parat de le hèsta deus 700 ans de la creacion de le Bastida, Bastida de Clarença, que s'an pausat la question, es qu'èra pas interessant au parlar gascon particulari de le Bastida? Donc, Memòria Vivanta, qu'èra ceduda a le Bastida, qu'ei estada sollicitada, e donc qu'avem engatjat aqueth tribalh. E qu'avem intervistat un trentenat de personas en gascon de le Bastida, qu'avem hèit estudiar après per Mèste Escarpit, tà saber on èran las arraditz d'aqueth gascon. Pr'amor le teoria istorica, qui n'ei pas enqüèra tot a fèt fixada, que serén ua populacion de Bigòrra qui auré apuplat la Bastida a la sua creacion, sus un terrenh, evidament, navarrés. Donc, i a aquò, mès lo fèit qu'ei que la Bastida, qu'i a gascon pertot. Mès un gascon dab mots qui son los sons. Donc, avem hèit aqueth tribalh. E l'INÒC, qui èra lo pairin de nòste ahar, que s'a acompanhat après sus un aute projècte qui s'ei encadenhat, donc dab los archius departamentaus, sus un collectatge audiovisuau, en aqueste còp, sus monde qui's pòden parlar, en fèt, de qué? De çò que son. De çò que son. Dab, bien segur, ciblat un mestimalh, que's va poder parlar aquò en particulièr, mès tanben de le vita vitanta, deu son passat, deu son caminament de vita, voilà. Donc, avem engatjat aquò e qu'avem hèit cinc sasons de collectatge suu Baish Ador. E aquera operacion que s'ei aperada Vita e Memòria deu Baish Ador. Vie et mémoire du Bas-Ador. Dab quantas personas en tot? E ben, qu'avem, pensi qu'i a un mei de 100 personas qui son estadas intervistadas. E chaca persona que passavan un vèspe dab eras, lo temps que calè. Pr'amor que calè, que'us dise, hà'us díser tot çò qu'èra interessant de díser. A maugrat qu'a la fin, un còp qu'avem clavat l'enregistrament, qu'i a enqüèra causas qui's disen interessantas, que tostemps aquí, qui's passa. Donc, disi sovent, deishar virar la camèra, que pòt servir. E voilà. Donc, qu'avem suu Baish Ador, donc, tots qui son estacats a la vita de l'aiga, batelièrs, pescaires, peirèrs, bien segur, e puish tot aqueth monde, justament, qui, a partir d'aqueth territòri particulièr, sus aquera zòna de contacte basco-gascona, e vivent d'ua faiçon particulièra. Que nos, que jo qu'èi coneishut ací, los joens deu País Basco, deu Bascoat, qui's vienen plaçar en enterpresas gasconas tà apréner la lenga. Pr'amor, se volètz tribalhar sus mestièrs de l'Ador, deus Gavas e de le Bidosa, que calè parlar gascon. E lo monde paisan qu'èra tanben pres en aquera faiçon de víver naturau, tà d'eths, tots qu'èran lo dimèrcs a Pèirahorada, país gascon. Donc, que calè quand même taus bascos poder deféner le sovent. E los medishs qu'estavan a Sent Palais lo divés, País Basco. Donc, los gascons d'ací que devèn tanben conéisher pro de basco tà poder deféner çò qu'avèn a véner. E que hè que nos qu'avèm vivut aquò en permanéncia. Que demorava lhèu esconut, mès qu'èra la nosta vita vitanta de tot jorn. E adara aquò qu'a cambiat? Adara que s'ei ahuecat. Mès que s'ei ahuecat per le pujada de vienuda deu País Basco Sud, deu Bascoat, que los bascos, eths, se son sentits en dangèr, qu'an vist qu'èran en país d'ocupacion. E donc, lo qui ei en país d'ocupacion n'a pas unicament lo dret, qu'a lo dever de's defénder, donc de's militarizar. Donc l'apareishuda d'ETA, e après i pareterà los d'Onor, e lo GAL après reaccion de l'Estat espanhòu. Voilà, donc aquera violéncia que puja de chic a chic deu sud de cap au nòrd. E nos qu'èram espectators d'ua istòria qui n'èra pas la nosta. E en aqueth moment, qu'èra lo temps on Ràdio Ador vivè lo son plen temps, e que vivèm a Baiona los assassinats qu'i a avut a la rue Murnau, a la rue Panecau, voilà. E nos qu'èram espectators d'aquò, mès n'èra pas nosta istòria. E eths que se la racontavan. Pr'amor dab Ràdio Ador qu'avèm installat a la rue Sauviol, ua petita rue qui va deu cai de cap a la rue Murnau, un estanquet, voilà, un batzoki, com disen los bascos, e que parlavan d'aquò, dab tota la libertat que s'i podè díser. Tot aquò qu'a chanjat, tot aquò que s'ei ahuecat, e le pujada en puissança de le violéncia qu'a hèit paur a tots los elejuts deu país, qui tà'us poder apatzar, vos an balhat de qué? Vos an balhat moneda. E qui an tostemps, e qu'an utilizat la soa moneda, auei avís, donc, com calè, tà poder víver çò que viven uei, estar reconeishuts, mès qu'an moiens extraordinaris. Nos n'avèm pas jamei pres aqueth angle politic, n'èra pas lo noste ahar, aquò. Nos que vivèm au jorn lo jorn, naturaument, i comprés dab los bascos. La revendicacion politica que'us a balhat ua terribla avança, e sustot moiens qui son extraordinaris. Nos qu'avèm, ne sai pas quoi, lo milau deus moiens qui eths an reüssit a poder aver, balhats per l'Estat deu Sud, ja, tà començar, la Comunautat Autonòma deu Bascoat, qui alimenta fòrt tanben lo Conselh, lo departament, la region, tot aquò hèi qu'an un poder har per le moneda que nos n'avèm pas. E donc, petit a petit, eths qu'an pravat. C'est-à-dire, tà non pas pèrder un mètre carrat deu país qui ditz estar lo ton, que cau ganhar un chic son vesin. Au mens qu'ei segur de non pas pèrder. Donc, que son anats en aquera faiçon de har. E nos qu'èrem aquí observators de çò que s'i passava. Mès arrei de mei. Uei les causas que se leien autament, e jo n'èi pas gran causa a poder reprochar aus bascos. Qu'an hèit la soa istòria, qu'an escrivut la soa legenda, la soa, pas la nosta. Lo fèit ei qu'èrem en contacte dab eths, e que son aqueras relacions qui an cambiat, mès pas au nivèu de le populacion, qu'ei au nivèu de les instances politiques, qu'ei aquí on tot s'ei ahuecat. E la relacion umana, fin finau, n'a pas tròp cambiat. De tostemps. De tostemps. Que pensam a Bardòs, on i a lo hestenau a Sharnèga, i a causa atau qui sent tostemps, e fin finau qu'ei ua zòna on bascos e gascons, be, que viven tostemps, pr'amor qu'i son. Mès segur, nos qu'avem tostemps vivut en patz. Que s'ahueca, mès qu'ei au delà, qu'ei au dessús de nòstes caps que s'ahueca. Mès, per consequéncia, bien segur, los moiens balhats a tots los bascos hèn qu'an aquera enveja de ganhar un chic son vesin, maugrat tot. Donc, adara que nos avem a's posicionar, e qu'avem avut un pelei, bon, se passa pas pus a contar, mès quand a calut har votar aus elejuts la reconeishença oficiau de tresau lenga a la comunautat d'aglomeracion, pr'amor dejà d'entrada, dus lengas qu'èran oficiaus, lo francés, lenga de l'Estat, e lo basco. Nos n'existavan pas. E puish, a fòrça de poder har conéisher qu'i a quand même ua auta cultura, ua auta lenga, Bon, que s'a calut tanben har entrar aquera tresauleta oficiaument a la comunautat d'aglomeracion. Donc, i a avut escambis e qu'i a avut peleis, pr'amor au nivèu de l'organizacion politica, çò qui es estat lo tèxte qui es estat balhat aus elejuts a votar tà la reconeishença gascona, qu'i avè un tèrme qui disè sus una zòna restant a definir. Jo que disi, ben, donc, qu'avem intervistat l'adjoint a la cultura de l'epòca, e que disi, ben, alavetz, un gascon qui abita en dehòra d'aquera zòna n'a pas accès a la sua cultura. Que coneishem, nos, a Baigorri, qu'i a monde que fan gascon, a Bassachar, que fan gascon, ne pòden pas. Donc, se compreni plan, e qu'avi vist que la configuracion qu'èra la medisha. Aquera banda deu Baish Ador maritime gascon, que hè 42 quilomètres de long per 15 de large. Donc, que'us èi dit, alavetz, s'èi plan comprés, qu'ètz en tren de decidar ua banda de Gaza. Pr'amor que s'ei maliciat, ne volè pus pas suportar d'enténer perpaus coma aquò. Mès aquera banda de Gaza qu'a hèit lo son camin. Ditz, jo, a l'amassada deus elejuts, on devèn votar la reconeishença deu gascon, que me soi aprochat de la partida publica. E descobèrta que lo president Etchegaray, abans de har votar lo tèxte, que hèi votar un amendament qui retirava aquera nocion de territòri. E qu'ai votat après, ben solide, qu'es estada votada a la majoritat, qu'ai votat après la reconeishença oficiau deu gascon. E donc, ne m'a pas hèit dòu qu'aquera banda de Gaza, qu'a hèit un bon camin. E quauque elejut que m'a dit après, oui, non, mès lo René Etchegaray qu'a dit que n'anava pas deishar estar la banda de Gaza sus son territòri. Donc voilà, fòrt plan, voilà, aquí, mès qu'ei un pelei, pas au nivèu de la populacion dab qui vivem, qu'au nivèu de l'institucion, qu'ei aquí on ei lo maishant temps, qu'ei deu costat de l'institucion. E donc voilà, donc i a dus causas a poder desseparar, la vita vitanta on nos que vivem en massas despuish tostemps, e que tostemps vivem tostemps amassa, mème se chincham, bien segur, donc qu'avem tostemps tendéncia a hèr de caricaturas, los gascons, aquò qu'ei lo nòste sang. Los bascos n'an pas la lenga qui permet de har derision. Qu'ei aquò qu'essaiam de compréner. Donc, com ne pòden pas respóner dab la medisha abilitat que lo gascon, bon, bon, no's va pas tròp, mès bon, mès qu'ei atau, qu'ei atau. Donc voilà, donc dus causas, la vita de la populacion, despuish tostemps la medisha, apatzada com tostemps, e lo rapòrt a l'institucion, qui èra sahuec. Que torni suu collectatge. De quina faiçon apressatz las personas, pr'amor que l'avetz dit adès, que i a un moment de preparacion, n'arribam pas en çò deu monde en trucar a la pòrta, dab ua camèra, e adishatz, e'm podetz parlar ua òra deu vòste tribalh, ne seré pas atau. Donc i a un temps d'encontre, qui cau passar mantuns còps, véder las personas, i a lhèu relacions tanben amicaus qui vaden ad aqueth moment. Quin hètz quan hètz collectatge? Alavetz, collectar, n'ei pas jo qui l'ai escrivut, qu'ei ua istòria d'amor qui viu ua persona dab lo son territòri. Donc, bien segur, d'abòrd, jo, d'après çò que coneishi, qui son las personas qui serén interessantas d'anar véder? Après, sus ua comuna, qu'ei sovent aperar lo maire en disent, voilà, qu'èm hènt ua operacion de collectatge, i a sus vòsta comuna personas que cau anar véder. Disem-me. E sovent lo maire coneish la sua comuna. Ditz, oui, que seré pas de véder aqueth, qu'ei ancian batelièr, voilà, que ne va parlar. Donc, e atau, après, que contactar las personas e passar ua permèra pausa dab eras, tà'us explicar çò que vòs har, d'abòrd, tà'us tirar tanben la paur de l'utís, de la camèra, tot aquò, e poder sajar de compréner quaus son los sons sentits pregonds per rapòrt a çò que viu a tot jorn, se pòt díser. Voilà, donc i a çò qui guida, qu'ei lo saber parlar de le monde. Persona, pr'amor qu'i a monde qu'an de qué díser, mès en l'expression que se'n veden, que hèn ua frasa que s'arrèsta. E aquí, n'ei pas aisit. Donc, que cau tanben cercar las personas qui son capablas de parlar de faiçon aisida. E après, bien solide, lo mestièr, mès tot çò qui ei le vita, lo caminament de vita deu mainadèr, de le familha, qui vivèt, e brembat deus grans pairs, pr'amor ua persona qui parla deus grans pairs, qu'arrepuja luenh a l'istòria totun, eh? Qu'ei un bèth saut en darrèr en l'istòria. Donc, interessant. E puish, quin vivèn los grans pairs? E a partir d'aquí, que't raconta, jo, tot mainat, que m'enviavan, oui, tà par l'aiga au putz, tà plejar lo beveder deu bestiar, tot aquò, qu'èra lo gran pair, e que m'acompanhava, pr'amor que'm disè, te'n vas véder, petit, donc que'm vau aidar a pompar. Tot aquò qu'ei fòrt interessant, com que tròbas tanben quin èran equipats lo monde de l'epòca. E los beveders tà les vacas, e lo putz a pompa a man, tot aquò, voilà. Donc, qu'i a aquera recèrca, la personalitat, per jo, qu'ei au centre. Après, qu'i a tanben los maires de las comunas. Qu'ei interessant de véder, e qu'assajam tostemps de filmar les personas en tres endrets diferents. Pr'amor n'ei pas le medish, sivant l'endret. Lo maire sedut en son fautulh de maire, qu'ei ua persona. Lo maire suu bòrd de l'Ador, tà t'explicar quin t'an equipat tots los brancaments, los arrius qui arribavan aquí, qu'ei ua auta persona. E lo maire, en son encastre familiau, que n'ei ua tresau. E donc, en un medish reportatge que pòs aver aqueras tres personalitats diferentas. Donc, aquò tanben qu'ei interessant de poder har reaparéisher tot aquò. Donc, que marcha tanben entre un òmi e ua hemna, aparelhats, donc, los dus amassa e un deus dus tot sol ne van pas estar la medisha persona. Ah, ben de segur, de segur, qu'i a a còps la hemna qu'ei complici de l'òmi. Donc aquí, que velha, que rectifie se i a quauquarren qu'a dit de truvèrs. Après qu'i a las hemnas qui parlan d'eras medishas, que'm brembi un vilatge extraordinari, de caractèr, voilà, qui te raconta tot, mème les causas qui ne's racontan pas enlòc, eras que te les raconta. Voilà, e après, l'òmi bien solide, sovent l'òmi qu'ei en un endret on i cau fòrça, la bateleria, voilà, quauquarren, los peirèrs, n'i a pas fòrt de peirèrs hemnas, voilà, donc, qu'i a chacun en la soa situacion, mès qu'ei vertat qu'aquera complicitat òmi-hemna qu'ei interessant. E qu'arriba que dens l'expression, dab las idèas qui vien, a fòrça de trucas de parlar, que i a quauquas reaccions, e ben, drin lhèu, sèi pas quin díser, mès per exemple, un òdi de cap a ua comunautat qui pòt s'exprimir dens un collectatge, que poderé arribar, aquò, que pòt arribar aquò o pas? Prepaus? Prepaus qui, bon, illegaus, prepaus qui van luenh, tròp luenh, lhèu, qui ne van pas guardà's a l'imatge, donc quin reagís cap ad açò? Que proposatz o que deishatz har e que disètz, bon, ben, que coperam après aquò, aquera partida? Aquò que tanben qu'ei un punt interessant, voilà. Pr'amor qu'i a tanben le confident qui hè lo testimoniat a ua persona qui n'ei pas en lo son encastre abituau. Qu'i a causas qui'm confian, que'us disi, ben aquò, alavetz, condat a la familha? Non, non, jamès, jamès. Un de les quaus, per exemple, un d'aqueras qu'ei la guèrra, las guèrras, pr'amor qu'avem volut tanben aver lo testimòni deus qui avèn hèit per jo la guèrra d'Algeria. Pr'amor qu'avèn passat 80 ans e que sentivi, atau a l'ocasion, qu'avè un pes que n'an pas podut jamès liberar. Donc, èm anats véder los qu'an hèit la guèrra d'Algeria. E, estonament, per jo, qu'avem trobat testimòni d'ua auta guèrra, la guèrra de 40. Pr'amor aqueths qui avèn hèit la guèrra d'Algeria, qu'an descobèrt lo pair qui a vivut 3 o 4 ans lhèu en Alemanha, a 5 o 6 ans, quand lo pair ei partit, qu'èran mainats, qu'avèn vivut dab lo pair. Donc, qu'avem trobat tanben de qué díser sus aquera, sus lo fèit de retrobar un pair o de descobrir un pair a 7 o 8 ans. E la guèrra d'Algeria, bien segur, e qu'i a causas, bien segur, qui n'an pas jamès dit a la familha. Pr'amor, lo qui hè la guèrra, que's ditz, vau pas condar la mia guèrra, no'us interèssa pas. E los joens, dab los sons pairs, que disen, bon, n'anam pas parlar de la guèrra a papí, pr'amor que'u va har de pena. Donc, que s'i hè un silenci. Un silenci. Que'm brembi d'un testimòni a la Bastida de Clarença, n'aví pas enqüèra brancat aquera direccion de la guèrra. E eth que tornava, que me'n volè parlar. Qu'ac sentivi, donc que le hèi parlar de la guèrra. E qu'ei aquí que l'èi dit, mès alavetz racontat dejà aquò. Ah, non, non, De toute façon, a la mia familha los interèssa pas. N'èra pas lo fèt los interessava pas, que lo fèt ni l'un ni l'aut n'ausava franquir aqueth vueit tà poder parlar de la guèrra. E segur que los uns e los auts que n'avèn enveja, çaquelà. Mès pr'amor de pas poder aurir aquera pòrta, voilà, que partiva dab aqueth sovier, aqueth sovier dolorós de la guèrra. Après, los prepaus que ne son pas, bien segur, quand hèis un enregistrament long, après qu'a d'escotas e que vetz çò que se pòt, que cau tirar, bien segur, tot çò qui ne s'escapa pas, tota introduccion qui n'èra pas prevista, mau vienuda, bon, aquò que lo montatge que permet d'atar. Après, los prepaus que son tienuts. Que'm brembi, Jean, ne vau pas dire lo son nom, de Vilanava-sus-Bidòs, qu'a hèit tota la soa vita paisan e en los bòscs, qu'èra un boscassèr, qu'abatè, que segava, e que tribalhava dab un confrair, que sovent qu'èra lo confrair que prenè los marcats. E que'm ditz, ò, Malhat, ah, qu'eth hilh de puta, qu'a tocat le soa part, mès jamès, jamès pagat le mei. Alòrs, bon, alavetz que l'èi hèit enténer, avant de tirar aquò, que l'èi hèit enténer, e que'u disi, Jean, qué hèm? Guaitam aquò o qué? Pau, guaitèc! Donc, qu'at avem guaitat, pr'amor, voilà, lo temps qu'èra passat, e ne sèi pas qué auré entenut. Voilà, per exemple, voilà. Mès prepaus qui son mau vienuts, oui, que pòt arribar, mès que tostemps dab l'avís deu qui l'a livrat, aqueth prepaus, qui decidem e guaitam o pas. Mès ne podem pas nos trencar atau. En nòsta vida, ò, aquò n'a pas estat plan, aquò que... Non, non, qu'aquò que sei lo qui s'ei livrat qui deu jutjar. Que cau demorar neutre. Aqueth monde qui avetz intervistat, donc, despuish las annadas 70, be, que n'i a un hèish qui son partits, qui an deishat de víver. Qu'ei çò que'vs disetz ad aqueth moment que disetz, ah be, bon, qu'ei plan qu'avem podut sauvar ua part d'aqueth monde tà la lor familha dejà, qu'ei plan, que disen las familhas que receben un testimòni d'un grand-pair, d'ua grand-mair, qu'avetz contacte dab los mei joens de las familhas deu monde qui avetz collectat? Alavetz, los de les annadas 70, n'i a pas nat mei, aquò qu'ei segur. E los de les annadas 2010 e despuish, n'i a mantun tanben, ne son pas mei aquí. Mès que remetem a chaque testimòni l'integralitat deu son enregistrament, personalizat, dab ua jaqueta, dab la soa imatge, dab lo detalh de l'operacion, aquò que'us ei devut. Donc, qu'an tota l'istòria, que damora a la familha. Après, çò que'n hèn a la familha, n'ei pas aisit de saber, que n'i a quauques uns qui m'ac tornan, que me disen, qu'èi muishat aquò aus mens arrehilhs, un sustot que l'interessava. Donc voilà, donc qu'ei quauquarren qui damorarà en las familhas. E puish qu'i a ua auta dimension, qu'ei ua dimension qui, vau díser, terapeutica, alavetz qu'ei fòrt pretenciós de díser aquò. Mès que m'ei arribat tanben de rencontrar monde que'm disen qu'èi perdut mon pair mainada. N'èi pas jamès reglat la mia situacion dab lo pair, que m'a seguit tot au long de la mia vita. Pr'amor qu'avè aquera imatge sublimada deu pair, qu'èra musicaire, voilà. E per partir tròp joen, qu'ei estat un vueit permanent. E donc que me n'a parlat, e que l'èi hèit racontar çò que èra, tad era, a 7 o 8 ans, çò qu'èra lo pair. E aqueth enregistrament, quand l'a vist, que m'a aperat e que m'a dit, que m'a hèit veir, que me soi reconciliat dab lo pair. E vetz, de s'ac enténer díser, de s'ac véder díser, tot aquò que n'aja pas dit a la familha, que li dit, mès as dit aquò a la familha? Non, non, n'aja pas jamès parlat, que non pas d'aquò qui'm parli. Mème lo son òmi n'a pas parlat d'aquò. Tot aqueth sovier on se passejava dab le soa gran-mair e qu'espiava lo cèu e que disè a la gran-mair: çò qu'ei aquí au dessús deu mair? Bon, qu'ei lo cèu. Donc aquí qu'ei lo papà. Que's pòt. Mès alavetz, se hèm ua escala pro longa, que'u podem anar trobar, lo papà. Que racontava aquò a la soa mairina, a la soa gran-mair. E tot aquò n'a pas jamès dit ad arrés. Aquí, qu'aquò, e que m'a aperat tà'm díser, E sas que m'a hèit ben. Donc, voilà, qu'i a aquera dimension tanben, a la quau ne pensam pas sovent. Voilà, qui per lo fèt d'exprimar causas, que tostemps atau, quand i a quauquarren, ua clavadura çà o là, que cau explicar, díser las causas. Las cau escríver, mème tot çò que n'i a. Donc, aquò, voilà, qu'ei un utís qui permet tanben aquò, qu'ei ua auta dimension, au-delà de la memòria, qu'i a tanben aquera dimension. De har comunicar, fin finau, las generacions indirèctament. Ben segur, mes que vieneràn, jo qu'èi confiança, qu'èi hidença d'aqueras generacions. Bon, que l'an pas la paspiada, que soi segur que quand l'atge avança, que t'interèssas au passat, maugrat tu. E quand saberàn qu'i a aqueth enregistrament de tota l'istòria de la vita deu grand-pair o de la grand-mair, que s'i van botar, que le van espiar. E que le van duplicar, que soi segur tanben. Pr'amor a la Bastida de Clarença, qu'avem hèit ua causa, pr'amor que meshidavi d'aquò. Pr'amor aqueths enregistraments qu'èra ua nautat tad eths, que's van comunicar a las familhas. Mes les còpias, que van estar aqueras còpias? Alavetz qu'avem decidit, dab la comuna de la Bastida de Clarença, qu'a finançat aqueth suplement, que vam reméter a chaque testimoniat autant de documents qu'i a de mainatges. E Louise de Chanchet, hemna admirabla, qu'avè 11 mainats. Donc, calè 12 documents. Tà que chacun aie lo son document iniciau, e non pas ua còpia mediòcra, dab ua fotocòpia, lhèu de la paja de cobertura, voilà. Donc, aquò tanben, tà nos, qu'èra un onor qui'us devem. La memòria qu'ei ua part importanta de la cultura, quan se pòt transméter, e la cultura qu'ei tanben la creacion. E vosauts qu'avetz participat, despuish las annadas 70, a mantuas aventuras de la cultura occitana aquiu dens lo Baish Ador. Qu'avem parlat un drin de ràdio, qu'ei un moment qu'èm guardat bons soviers de la ràdio, d'aqueth desvolopament de la cultura, d'aquera presa de consciéncia, fin finau, drin collectiva qui a avut ad aqueth moment. Que vòs que parli de la ràdio? De la ràdio, ò. Alavetz, ne sèi pas quin t'èi contactat Alexandre de Lacerda, qui ei vienut, qu'avè ua estaca landesa, e qui prepausa de har ua ràdio libra, alavetz qu'èm en 78. La liberacion de las ondas, qu'èra ua de les 10 o 12 o 100, je sais pas quant, prometudas deu candidat François Mitterrand, s'èra elejut, qu'anava, enter autres, liberar las ondas. Alexandre de Lacerda, qu'èra un apassionat de ràdio, qu'avè anticipat sus aquò. E donc, que vei, pensi en lo jornau, qu'i a ua ràdio qui's va crear a Biarritz. Bon, que me soi aprochat, voilà, per curiosèr. E qu'èi vist aquí qu'i avè, en efèt, ua idèa qui devè desvançar la probabla liberacion de las ondas, mes ne podem pas difusir de França. Alavetz que calè trobar un utís qui's possi enténer en França, mes qui ne sia pas sus son territòri. Alavetz, qu'avem cercat dens los pòstes a antena, qu'èra atau que s'aperava la frequéncia, la FM, aquò n'èra pas tròp coneishut, les grandes ondes, petites ondes, ondes cortes a l'epòca. Donc, qu'avem pistat totes les ràdios qui èran emetudes d'Espanha, qui's podèn enténer de plan ací, per temps favorable. E que n'i avè mantrun. E a de repolhar de cap a Bordèu, que n'i a qui's perdèn, mes que n'i a enqüèra qui s'entendèn pro luenh. Donc, Alexandre, qu'èra dab eth, la ràdio qui s'entendè lo mei, Ràdio Loyola, qu'èra au País Basco Sud. Tà'us díser, i auré possibilitat que's libèri un temps d'antena, ua pausa lo matin, ua pausa lo vèspe, tà poder difusir per via telefonica de França enlà. Qu'an acceptat. Donc, que s'i aurís dus trens oraris, de 10 oras a 11 oras lo matin e de 6 oras a 7 oras lo ser. Emissions hèitas de Biarritz, difusidas per telefòn, e après, tot aquò que s'ei desvolopat, donc i a avut mei de plaça tà las nòstas emissions, e qu'i avè mème emissions magazines qui's podèn difusir a quauques seradas de la setmana, mes tà que fossi de bona qualitat, qu'èran enregistradas au estudiò de Biarritz e miadas per taxi o per autobús a l'estacion Loyola, tà estar difusidas dirèctament d'arrestacion, tà que sia de bona qualitat, recebudas ací. Tot aquò que's passa, François Mitterrand qu'ei elejut, qu'aplica la liberacion de las zònas, mès d'ací là, Alexandre de Lacerda, son monde mondarin, son monde mondarin, qu'avè dejà botat un permèr emetur, prèst a foncionar. E lo lendeman de las eleccions, clic, l'emetur de Mondarin qu'a emetut. E donc après que s'ei aviat ua navèra aventura. Nos qu'avem proposat de har dejà quauques emissions en gascon. Après, de Biarritz, qu'èm passats a Baiona, de Baiona qu'èrem a la rue Victor Hugo, estret, e que s'ei liberat ua partida d'immeuble, suu cai deus Corsaris, donc dans la rue Saubion, dont ai parlat avant, voilà, on s'èm installats sus tres estatges. Donc, qu'avem crompat studio qui's desmantelava a París de l'anciana ORTF, studio immense, qu'èran grans com taulas enòrmas. E donc, après, que s'i a apochat monde qu'èran interessats tà la tecnica, tanben. Tà aprene. Alavetz, nos qu'avem après a har nòste tribalh, voilà, sus plaça. Mès tostemps, e Alexandre que s'a tostemps rapelat, que cau tribalhar com professionaus. Tribalhar com professionaus. Qu'ei çò qu'avem hèit. E donc, qu'avem après que i avè ua partida de paraula, que cau après copar, dab aquí que cau alentar lo monde, dab aquí de musica, quauquarren, voilà, qu'avem après tot aquò. E qu'avem installat, donc, lo dissabte ser, 6 oras, 20 oras, 18 a 20, la permèra emission magazine Adishatz Monde, dab Georges Bordalés. E ben, jo que caminavi l'emission, e Georges qu'èra lo consultant màger, n'existava pas enqüèra a l'epòca, après qu'avè apareishut dab Roger Coudert, a la Bala de Jour sus rugbi, lo consultant qui coneishèva ben. E Georges que's parlava de la vita, que parlava deu temps, de çò que hèn los paisans, que's parlava de çò que s'anava passar la setmana, voilà, e aqueras emissions, 2 oras, qu'invitava monde, bien segur. E tot aquò, l'equipa que s'ei alargada, dab Raymond Planté, Frédéric Dor, qui vienen, e monde qui avèn ua coneishença pregonda de la vita deu territòri. Qu'èran, que cau díser, graèrs entièrs de memòria, tot aqueth monde. E donc, après, que s'i ei aprochat ua equipa de joens, com Maïté Lamaison, lo Miquèu de Sòrda, qui an hèit d'autas emissions la setmana. Donc, i avè tres emissions gasconas la setmana. Qu'i avè Adishatz Monde lo dissabte, 2 oras, e qu'i avè dus autas emissions de musica, sovent, mei joenas, la setmana. Voilà. Aquò qu'ei estat ua aventura qui a durat enquiò 1985, pensi, on las granas ràdios, que son coma RTL, Euròpa, que son interessadas en aquera difusion de petitas ràdios qui avèn ua cobertura territoriau fòrt importanta, donc que les an crompadas. Donc RTL qui a crompat Ràdio Ador, botat ua grana parabòla au som de l'immeuble, e qui s'a hèit desbarcar ua equipa qui sabèn har. De l'ancian ORTF, voilà. E donc, qui's disèn que n'ei pas la bona faiçon de har. Que cau que sii mei hachat, mei, que cau har entrar publicitat, tot aquò. Donc, qu'an copat l'esprit de Ràdio Ador. E chic a chic, Ràdio Ador que s'ei apaurida de tot çò qui èra les ressources locaus. Voilà, e donc, e après, qu'a dispareishut completament, coma Ràdio Dacs Océan, coma Ràdio Anglet FM, parièr, qu'an avut aquera grana vita, n'i a mòrt pas gran causa. E dab, alavetz qu'ei interessant, parce que dab lo permèr emetur de Ràdio Ador Navarra, sus Mondareny, qu'èra d'ua puissança pas tròp grana au debut, après qu'ei estat doblat per un aute emetur qui arrosava fòrt mei luenh, lo permèr emetur qu'a servit a crear les permèras emissions de Ràdio País. Lemosin Nòste, lo Lemosin Nòste, qu'èra per Ràdio País, pardon. Lemosin Nòste. En lo solèr d'ua maison nòbla suu haut de Lescar. Voilà, donc tot aquò après que s'ei encadenat, dab monde que se me ditz Jean-Marc Pelot, qui a met ua grana part tanben de saber har en aquestas ràdios. Voilà, donc a estat ua aventura extraordinària qui s'ei estupada en un moment dat, pr'amor pensi que tot, com tota aventura, qu'a la soa vaduda, qu'a lo son cors e puish qu'a la soa fin. E l'aventura de la cultura occitana, alavetz, quin vedetz l'aviéner de la nòsta cultura ací en Gasconha? L'aviéner de la cultura occitana? Ò. Ben, jo qu'espii dab interès tot çò que s'i passa. la creacion de las classas bilengas a l'Educacion Nacionau, la mia arrèrhilha, Louise, qu'a frequentat l'escòla bilenga, e que parlava gascon dab era, qu'a au collègi de Vinaish, qu'o pòt tanpauc desbrombar, qu'a mès de 30 ans, qu'a ua seccion gascona, occitan, occitan de Gasconha, creada per Marie-Jo Etcheverry. Donc, qu'i a pausa. Donc, que tot aquò qu'es viu, shens har espantos aquò, qu'es viu. Donc, l'aviéner, jo qu'o vei, pr'amor las joenas generacions qu'an enveja tanben de s'identificar. Donc, e ací, çò qu'es interessant, qu'es lo comitat de las hèstas, que son soixantaine, pensi, à peu près, qu'an hèit ua pelha dab las dus crotz crotzadas, basco e occitana. Donc, que Michel Blanc qu'an aqueth besonh d'identificacion. Après, que cau esclarir las causas. E qu'am en un país mesclat, Bardòs, oui, voilà, donc, mais en fin de compte, qu'es aquí, que l'identitat, per jo, qu'es ua de las claus de l'aviéner de las navèras generacions. E qu'ac disi sovent, que cau saber díser qui ès, qui ès. S'ès pas capable de díser qui ès, que vas estar arromegat peus auts. Donc, que's bastish, que's refleish, dab las mias arrèrhilhas que'n parlam sovent. Ditz-me qui ès, quin te vòs definir. E a partir d'aqueth moment, que vas perméter a l'aut qui t'escota tanben de's pausar aquera question. E qu'es a partir d'aquera fòrça identitària, jo, que vei l'aviéner. E l'occitan, l'occitan de Gasconha, ací, que'n hè partida. Mès ni mès ni mens qu'un aute. Mès qu'i a besonh, bien segur, perque çò que permet de bastir lo ton sòcle de çò qu'ès, qu'es aquò tanben, bien segur. E lo monde umanitari qu'èi caminat pendent 20 ans, qu'i avè tostemps, qu'èm competents nacionaus, e qu'i avè tostemps un tablèu ont les expressions màgers èran en totas les lengas. Bonjour, bonsoir, adiu, quin va, voilà, que vas har uei, on vas, tot aquò, e qu'i avè tostemps ua colona gascona, tostemps. E que'us agradava a tot, aus albanés de Kosovo, pr'amor que descobrivan ua auta dimension de lenga que ne coneishen pas. Mès qu'èra aquí aquera colona, pr'amor qu'èra, que hè partida de çò que soi, tot simplament. E l'equipa umanitària ont èram, qu'i a tanben aquera dimension. Donc, i èram. Donc, qu'avètz hèit 20 ans d'umanitari dab Médecins du Monde, qu'ei açò? Perqué? Perqué ètz venut a l'umanitari? Qu'i a un hiu d'Ariane, je sais pas comment dire, qui'm segueish tostemps, les rencontres dans l'uman, mès l'uman lo mès flac que sii. E jo qu'èi remat a l'epòca de la guèrra deu Biafra, la guèrra deu Vietnam, los vietnamians a milèrs que se botavan a l'aiga, e qu'èi remat de véder qu'i avè medecins francés qui, au delà de tota autorizacion internacionau, anavan suenhar. Kouchner, Grandjean, Malhuret, tot aquò. Que m'a hèit revar aquò. E que m'a seguit aqueth rève. Mès qu'aví ua enterpresa, dab obrèrs. Donc, quauquarren, e que me soi rendut compte que lo rève, quand lo vòs enterrar, non, non, ne l'enterras pas, lo rève. Que't bota mau, que't bota malaise. Donc, que cau har víver, que cau har víver. E donc, qu'avem bastit, dab Eliana, shens qui ne serí pas probablement la mia companha, l'idèa, justament, d'anar véder çò qu'èra l'umanitari. D'abòrd, tà començar, mès jo, l'umanitari, l'imatge qu'èra monde medicau, soi pas medecin, jo. E donc, que me'n anèi véder a las permanéncias de Bordèu, Médecins Sans Frontières, MSF, Médecins du Monde, MDM, tanben de çò que n'èra. E qu'avem vist aquí, en efèt, qu'i avè moiens botats en plaça tà poder anar au mès viste, au mès plan, secorir monde qui avèn besonh. E que'm soi dit, mès aqueth camin, perqué non pas gahà'u? E donc, qu'èi engatjat dejà aqueth camin, donc, dejà per formacion. E que'm soi rendut compte, au contacte d'aqueth monde medicau, que avant, quand i a ua catastròfa de las granas, que sii guèrra o que sii environament, avant que lo monde medicau aille suu terrenh, que cau preparar las causas. Donc, i a tot un pam de logistica, e que'm soi dit, lhèu aquí que seré ua bona entrada. E que'm soi engatjat, donc, en 96, formacion a París, Chamarande, au sud de París, Dab aqueth monde medicau, jo n'aví pas jamei vivut dab medecins, dab cirurgians, dab mairolèrs, donc, apréner çò qu'ei aqueth monde, quaus son los sons besonhs. E a partir d'aquí, qu'èi botat en plaça lo fèt de'm desliberar deus mens obrèrs, pr'amor ne'us podí pas tanpauc largar a la rue, e quand lo darrèr a qui avèm negociat ua retreta anticipada ei partit, qu'èi dit a medecin, alors, perqué èi causit Médecins du Monde? Médecins Sans Frontières, qu'ei moiens extraordinaris, mes dab ua nocion militària, capables de desbarcar dab dus avions, 48 òras, on cau anar. Mes qu'i avè pas un vit associatiu qui m'agradava. E qu'èi trobat aqueth vit a Médecins du Monde, vit associatiu. Desbats ahuecats e sus tèmis qui son enqüèra d'actualitat e qui'n seràn dinc a la fin deu monde, les relacions Israèl-Palestina. A Amassada Generau, i avè monde de tot bòrd, bien segur, e qu'i avè desbats deus hòrts, e qu'ei aquò qui m'agradava. Donc, em soi estacat a Médecins du Monde e qu'èi hèit tota la mia carrièra dab Médecins du Monde. E qu'ei aquò qui m'a permetut de poder tanben validar lo mei parcors de maçon. Au-delà de bastir ostaus tà arcuélher viste hèit, dab tela, monde qui devèn d'urgéncia, vien de secorir monde, e après qu'i a ua auta fasa qu'ei la post-urgéncia. C'est-à-dire, la post-urgéncia, que vam véder çò que podem har un còp qui avem tractat çò de mei entà l'aviéner deu país. E n'ei pas forcément reconstituir çò qui èra avant. Mélher que de har un petit centre de santat en ton vilatge, com èra a l'epòca, deu temps de l'Union Sovietica, qu'èra lo cas, qu'i avè petits centres en ton vilatge, on vienè un còp per setmana o dus, un medecin, un infirmièr, e per aqueth. Perqué pas har un centre mei important en un endret e har un camin navèth, tà que los auts se possin miar, viéner de forma aisada. E qu'ei aquesta post-urgéncia ont èi lo mei tribalhat. Donc, rebastir centre de santat, renavir, que cau díser, laboratòris, renavir espitaus, tot aquò, voilà, qu'èi passat la màger partia deu mei temps en aquera post-urgéncia, c'est-à-dire a rebastir causas qui lhèu e van estar definitius un còp que tot aquò que sia apatzat. En quin país? Alavetz, quand soi liberat de mei obrèr, qu'èi aperat Médecins du Monde, e que'us èi dit, voilà, que vau estar libre. E que m'an dit que s'escantè plan, qu'avem besonh de tu au Kosovo, en 2000. Donc, soi partit au Kosovo au mes de mai, a la debuta de mai, e que soi tornat a cada an. Dab ua petita copadura de tres o quatre jorns au mes d'août, tà véder la familha. Voilà, donc, ueit mes, alavetz, tot a fèt integrat dens las populacions locaus, puisque aquò qui interessa tanben. E víver aqueth conflicte enter los sèrbes, qui èran los prumèrs autors de la violéncia, e aquera populacion d'albanés qui èran sus son territòri, e los albanés defenduts per l'institucion internacionau, per l'ONU, qui a vienut massacrar los sèrbes a certans endrets, qui a avut, alavetz, víver aquera oposicion de violéncia. En issent los albanés e los sèrbes, e lo país de Kosovo qu'èran enclavats, protegits. Pr'amor qu'i avè aquera revenja a préner tà los albanés. E los albanés que tribalhavan dab nos, que'us disèm, tu sès medecin, sès dentista, infirmièra, que cau qu'accèptis d'anar suenhar los sèrbes en las enclavas. Se n'ès pas capable d'aquò, ne tribalhas pas tà nos. Donc, i a aquera dimension umana fòrta, pregonda, de tension permanenta. E assajar de véder se sèrbes e albanés e podèn, a un moment balhat, víver amassas, tornar. Qu'ei tanben ua situacion qui n'ei pas jamei soldada, qu'i a tostemps huec dab Mitrovica, tot aquò, qu'ei terrible, que las situacions ne son pas briga soldadas en lo temps, que parlavi abans de la Palestina e Israèl, qu'ei lo cas. Après, qu'ei encadenat dab lo Caucàs, que tanben fau tribalhar lo Caucàs, la Georgia, tots aqueths país qui pertòcan la Russia, adara. E dab tanben, aquí, qu'èi pres consciéncia tanben de, que cau díser, quin se viu las relacions internacionaus e quin ei lo pes, per exemple, d'ua institucion com l'ONU, qui normalament e devré estar un organisme de patz, tà poder equilibrar las causas. Qu'èram en Svaneti, donc, qu'ei ua region de Georgia, qui pertòca la Russia, zòna de conflicte, ben solide. La Russia qu'an envadit en moment balhat la Georgia, deu temps deu president Sarkozy, entre los cas, puisque que s'i èra mème apochat. Qu'i a ua zòna controlada per cascos blus. De quina nacion, cascos blus? Cascos blus russes. Russes. E los russes que son membres deu conflicte, deu conflicte. E qu'ei aquò qui's ved, quand anavi har valer un navèth projècte, tà que sii en règla dab lo règlament internacional, qu'anavi véder juristas de l'ONU, que'm disèn: se lo projècte ei bon tà tu, qu'ei bon tà jo. Voilà, donc, i a aquò tanben, aquera dimension qui hè que, uei, que compreni perqué aqueth organisme internacionau, l'ONU, n'arriba pas a imposar la patz per lo monde. Que vedem, que vedem en Ucraïna. N'arriba pas. Pr'amor que son hèits d'òmis tanben qui an d'auta logica que la patz. Qu'i a tanben lo prestigi d'i estar. Donc, aquò que tien dins la paraula, qui's pòt enténer. Mès ont ei la populacion? Ont ei? E aquí que vedem enqüèra qu'i a dus nivèus de lectura, qu'i a los capdaus qui's coneishen, e la populacion massacrada qu'ei victima de tot. Mès que hè partida deu jòc. Ne'n parlam pas deus milièrs qui davan davant las bombas. N'ei pas aquò qui ei interessant, qu'ei çò que s'i passa au som, entre los capdaus. Los soldats qui van suu lòc de l'afrontament ne's coneishen pas, eths. Los capdaus, oui, que's coneishen. E que saben on son los sons interès deus uns e deus auts. Per adara, qu'i a un gran sopçon qui pesa, e i a pas sonque a léger la premsa, que son questions, e çò que s'i passa en Ucraïna, e n'ei pas un arranjament esconut enter los Americans e los Russes. Tà poder aver un endret on après har moneda. Tota aquera destruccion que va caler revestir, un còp o l'aut. Donc aquí qu'i a un marcat extraordinari. Que n'èm aquí, que n'èm aquí, ne sabem pas, pr'amor de qu'aquò n'ei jamei botat au clar, mès qu'i a de mei en mei d'observators qui's pausan aquera question. Voilà, voilà, donc qu'ei descobrir tot aquò. E après, la darrèra mission, qu'ei l'Indonesia, après lo seïsme tanben. Lo seïsme, ont as un vaishèth qui pesa pas quant de tonas, qu'ei estat portat a 4 quilomètres en las tèrras. Per aqueth, sai pas com dire, raz de marée, sai pas com se ditz en gascon. E puish de véder quina populacion e deu har lo dòu tanben de tot çò que s'i ei passat, tot aqueths mòrts, que'n hèm, que'n hèm. E tot aqueth tanben, aquera mauvista de las causas quand n'ès pas deu país, qu'a calut miar, sai pas quant tonas d'aiga, pr'amor que lo colerà que miaçava. N'i a pas colerà, pr'amor l'abituda d'aqueth país qui n'a pas aiga neta tostemps, qu'ei de preparar l'aiga, de la har borir l'aiga. N'an pas besonh d'aquò. Mès vist d'aulhors, qu'èra atau. Per contra, a Haití, ont ei finit la mèra granda mission, aquí lo colerà qu'a hèit un ravatge enòrme, qui existava en lo passat, qui avè dispareishut, e qu'estè miat per tropas de l'ONU, de l'ONU, qui a miat aquera navèra terribla epidemia de colerà, qui los a tots susprés, pr'amor ne sabèn pas çò qu'èra. Los simptòmes, ne sabèn pas díser çò qu'èra, ne coneishen pas aqueths simptòmes. Donc, miats per la comunitat internacionau. E vedetz on vau, pr'amor que son afranquits de tota règla de basa de sanitaris, se vòs. Voilà. Tot lo monde que va utilizar lo son cagader a l'arriu. Oui, e çò que daishas. Donc voilà, tot aquò que son truvèrs qui descobrir autorn de la mia vita. E aqueras diferentas dimensions, que'm brembe d'un desbat en Haití, ont i avè un quebecois, un american, un anglés, un italian, un espanhòu e jo, que's pausavan la question: qué hèm aquí? E çò qui hèm, at hèm, at hèm plan? E çò qui aten la populacion de nos? E qui tanben, qu'i a quauquarren qui ei terrible, en lo monde occidentau, qui se vòu pervaler de tot. Que'us a aidats totun, eh, oui, qu'èm anats bastir quand même maisonetas, tà'us botar a l'empara, en blòc de beton e en tòla. E en tòla. Donc, qu'an utilizat aquò un petit temps, mès ne podem pas damorar aquí, que veis enqüèra, au malur, nos, occidentaus, qu'ajutam lo desaunor. Qu'ajutam lo desaunor. en disent en França, comunicant, oui, avètz qu'avèm bastit un vilatge, alòrs, en Haití. Voilà, donc i a aquera dimension tanben ont i a l'uman au mei bon que posqui estar, au mei hòrt que posqui estar, e au mei lèd tanben que muisha cèrtes endrets. Las situacions catastroficas, acerà, e hèr relativizar quan tornam tau país, e disem, bon, fin finau, los chepics d'ací son pas tan hòrts com los qu'èi viscut acerà. Vist deu costat de las victimas. Haití, per exemple, qu'ei completament desgalatrat. N'i a pas mei governament, que son los gangs qui dominan tot. Los mens collaborators que'm disen, e vetz, qu'èm descendents d'esclaves e qu'èm tostemps esclaves. E aquò tanben qu'ei ua reflexion qui m'acompanha. Quin un país coma aquò e's poiré desliberar, justament, d'aquera violéncia permanenta? Tots, qu'i a granas familhas que botan aquera isla a sec, tau son interès. O melhor, avián materiau d'America o d'aulhors que d'explotar çò qu'i a de riche sus plaça. Après, la tua question qu'èra, repausa-me-la. E hèr relativizar. Quan tornam au país, ací, en Gasconha, que hèr relativizar, fin finau, que disem, bon, que vieni de víver causas duras, e lo vesin qui vien arroganhar, pr'amor la canha qu'a hèit un trauc on ne calè pas en lo casau, enfin, que disi un exemple bèstia aquiu, mès vedem que lhèu çò qui chepica lo monde ací, dens lo monde, lo noste monde occidentau, que's relativiza dab çò qui avetz viscut acerà. Que lo risc qu'i a un umanitari que torna a casa, mès qui èm preparats a la formacion. La formacion que prepara tanben au chòc de las culturas. Tu qu'as la tua faiçon organizada de véder las causas, mès que vas rencontrar ua populacion qui n'ei pas briga sus las mèmas basas. Donc, que cau saber escotar, espiar e léger. E lo risc tanben, que quand as vivut atau, o tan hòrt causas, que d'estar, quand tornas, d'ua severitat insuportabla. E de trobar tot aquò hontós, exagerat. Donc, qu'i a aquò tanben, que's cau saber pausar e díser que tornas tà casa, dab lo monde qui èran, que son, com i èra quand ès partit. Donc, oui, que cau pausà's en aqueth moment. Mès lo qui va a l'umanitari bien preparat, qu'ei preparat tanben ad aquò. Non pas estar tròp sevèr au retorn, bien segur. Mès aquera severitat, qu'èi l'impression que uei de mei en mei que l'evocam. Perqué avem besonh tant de causas? Perqué avem besonh d'anar prene l'autò tà har un quilomètre? Que carré, tà har un quilomètre, que carré aquò a pè o en bicicleta. La contrapartida qu'ei lo ton temps e la tua energia tà pedalar. E lo medecin que te va díser que vas a véder tanben a tu. E non, que per l'autò, quand même, maugrat tot. Alavetz aquò que tornam, e qu'ei aquò qui pòt menaçar un umanitari qui torna. De díser, lahòra i a pas arren, ací qu'avem tot, e que's perdem en aqueth tot. Mès çò qu'ei interessant qu'ei uei, la reflexion quand même que va en aqueth sens. Har mensh, har mensh. Jo qu'èi tostemps en lo cap aquera expression, ne sèi pas qui l'avè dit, que pensi un personatge biblic, qui disè, en véder un mainatge en las suas mans, qu'èi comprés qu'avia enqüèra fòrt de causas en tròp. Donc anem aquí, har dab mensh, qu'i èm, qu'i èm, esparnhar es causas, esparnhar es desplaçaments, perque lo monde a de viatjar, a de véder lo monde, anar sus plaça, e har volar avions e tot aquò, mès perqué? Adara qu'i a moien de, que n'i a qui an viatjat dab los libis. E enqüèra melhor, pr'amor dab lo libi que permet de deishar plaça a la tua imaginacion e de véder lo país dont leis l'istòria dab ua auta dimension que la tua e que t'i botas tu en l'istòria. N'entram pas en l'istòria, los uns los auts, qu'i èm, com que sia. Talèu qui èm vaduts, qu'èm en l'istòria. A nos adara la har víver. Donc voilà, donc i a causas quand même qui van en un certain sens, la permacultura, tot aquò, l'utilizacion deus materiaus de tèrra, de palha, de memèr, que van en aqueth sens. Mès qu'a calut passar per miei siècle o mès de desastre, tà que poguéssim préner consciéncia d'aquò. E que aquò, o lo viatge umanitari, que te hè préner consciéncia fòrça viste d'aquò. 6 mes que sufís a tirar aqueth ensenhament. Voilà. E poder engatjar de véder a ton casa quand tornas, mès en doçor, sens brutalitat, ua auta faiçon de véder las causas e de har tanben las causas. L'umanitari qu'ei un accelerator de presa de consciéncia. Voilà, se pòt díser atau. Que vam passar a la darrèra question. Qu'avem parlat de tribalh, de collectatge, de cultura, d'umanitari. Que disètz qu'ei un tot en la vòsta vita, que tot qu'ei connectat. Çò qu'ei lo ciment entre tot aquò? Tà un maçon. Qué cau díser? Per jo, n'i a pas res de cimentat. Tot qu'ei un. Deu men còs au men cervèth, tot qu'ei un. E qu'ei aquò qui ei interessant de poder compréner, qu'avem tots un guida en lo nòste cap, qu'ei aqueth subconscient. Jo que'u parli en permanéncia, coma un aute jo medish. Qu'apèri sovent la mia intuicion, aqueth siesau sens. Mès tot aquò n'ei pas quauquarren qu'ei destacat deu rèste. Tot qu'ei un. Quand camini, que disi au men malhat, voilà, la vitessa a la quau vau caminar, n'ei pas jo qui la decidi. Que t'ac veds tu, subconscient, dens lo ton còs, que t'ac vires. E jo que refleieishi a auta causa. E que'm tròbi mecanicament a caminar a ua certana vitessa. Mès qu'ei quauquarren qui ei en jo qui ac decide. Mès tot qu'impacta sus tot, bien segur. Voilà, qu'èi evocat la radiestesia, qu'ei aquò, lo siesau sens, perqué lo monde deus animaus, los ausèths, an aquò de medish. Mès n'an pas res de mei que nos. De mei que nos, que se'n servishen, eths. E nos ne se'n servim pas. Pr'amor que volem tot aver resonat, que cau resonar tot, que cau tot explicar, que cau tot scientificizar. Mès que'n crevam de la scientificacion, qu'avem creat generacions e generacions d'especialistas. Es quauqu'un qui coneish tot sus quasiment arren. Sus quasiment arren. E donc, sovent decisions que's prenen, lo monde deu bastit, sovent aquò, sus lo mei bon compte rendut, mès solament d'un pam, lo projècte. Pr'amor qu'està plan hèit, qu'està plan amuishat, un bèth diaporama, mès lo rèste, on ei? On ei lo rèste? Donc, qu'èi tostemps velhat a que tot que sia ligat en jo medish. Tot que sia ligat. E qu'ac disi, e qu'ac repeti a la mia familha, aus qui rencontri, ne destaqui pas arren de çò qu'ètz sancèr. E aquí, qu'i a la cultura, qu'i a las arraditz qui son bastidas çaulà, e tot çò qu'avem après, tot au long de la nòsta vita, n'ei pas sonque alimentar çò qui ei sancèr despuish la debuta. Un mainat qui sortís deu vente de la soa mair, qu'a dejà tot. Tot çò que avem a saber, qu'ac sabem dejà. Lo tot que d'ac saber, qu'ac sabem dejà. Ne hèm pas sonque virar pajas de çò qui èm. Mès tot qu'ac avem. Tot çò qu'avem a saber, qu'ac sabem dejà. Que disi aquò qu'ei incomprensible. Ne hèm pas sonque lhevar pams qu'èran esconuts avant de descobèrta, mès qu'ac avem dejà en nos. Enfin, jo, qu'ei la mia conviccion, qu'ac vei atau, qu'ac vivi atau, donc tot, en la mia vita, qu'a alimentat tot, que me soi encarrit de tot, a tota ocasion, tota ocasion, mème un lemetrista que'm podè miar quauquarren de navèth, tota ocasion. E qu'èi assajat d'estar tostemps atentiu ad aquò. E jo, pr'amor d'aquò que soi çò que soi uei. Merci hèra, Ivan Barrèra.